Merom Suten ho, idam hai? Idam, idam Suten. Chalo, Cooch Behar. Look लेते रहे यार। Atum dak Langpher a-youth atum an kachetong nangkok alamthe ke lapu helo. Kedamtang niphai sirkep adaput Tapat arong along ilitum a-Karbi aphan aron re pen pathilot hapu Meghalaya asor atum. Lasi laso aputhak apor ilitum kadokave dak Langpher a-youth atum chelang pen ningduk chepaklanglo. Lapen non kacharibom atum aphan pusitame council aphan tame itum pinrem ponlo. Lasi alangli aphan pini dak Ru Semsonsing Ingti achetai along alangliphan Chomrong Me along kaparapdunji aphansi pini nelitum Arnam ahirjume kehangpiji aphansi kadokave chingrumlo. Put area in the border areas. So today, we see that KAAC has failed us, failed the people of Karbi Anglong, failed the dignity, failed the security of our people. So if Doctor Tuliram Ronghang cannot respond to this act, to such barbaric act, he should also Today, we, the youth of Langpher, gather here at Ru Semsonsing Ingti Memorial Park on the commemorations of our late brother Orival Timung, who was lately killed in Tapat, in the border of Assam and Meghalaya. So, we strongly condemn the Assam government and the failure of the Karbi Anglong Autonomous Council government, because time to time they could resign from his chair if he cannot take care of our people. So, সেইটোৱে মই কৈছোঁ যে যি নহওক আজি মেঘালয় chief মিনিষ্টাৰে সেইটো কথা বিষয় ক'লে, কিন্তু আমাৰ অসম চৰকাৰৰ chief minister doctor Himanta বিশ্ব শৰ্মাই সেইটো বিষয়ে একো ক'ব পৰা নাই আজিলৈকে। কিয়? আৰু সেই তাত যদি বৰ্ডাৰ বেটেলিয়ন বা বৰ্ডাৰ কমাণ্ডোকেইটাক কৈছে যে তাত সেইটো জেগাত অনলি মেঘালয়ত আছে বুলি কৈছে। তো সিহঁতে ক'ত পৰা যুক্তি পাইছে যে সেইটো মেঘালয়ৰ মাটিৰ বুলি? সেইটো আগৰ 1951ৰ পৰাও এইটো আমাৰ কাৰ্বি আংলঙত আছে, তেতিয়া United Mikirs and North Cachar Hills আছিলে। সেই তেতিয়াৰ পৰা 1951ৰ পৰা অলৰেডি ডিমাৰ্কেটেড আছে। তো সেইটো বিষয়তে চাইখিনি আমাৰ সেইটো কাৰ্বি আংলং মাটি বুলি এইটো ডিক্লেয়াৰ কৰিব লাগে। তো মই সেইটো অনুৰোধ জনাইছোঁ যে সোনকালে যোনে তাক মাৰ্ডাৰ কৰিছে সেইটো কালপ্ৰিটক এৰেষ্ট কৰিব লাগে আৰু হেং টু ডেথ ফাঁচি দিব লাগে। আৰু প্লাছ আমাৰ বৰ্ডাৰ এৰিয়া সেইটো ডিছপুটত যদি এতিয়ালৈকে কিবা সমাপ্ত কৰিব নোৱাৰে, তো তাতে বৰ্ডাৰ ফেঞ্চিঙো কৰি দিব লাগে। মই সেইটোৱে মই অনুৰোধ জনাইছোঁ আমাৰ অসম চৰকাৰ আৰু কাৰ্বি আংলং চৰকাৰৰ কাৰণে। Kangsam, Langpher along youth kedo-an, itum pini ladak Semsonsing Ingti Mir Biri along karlitang alangli Timung asangho aphan nelitum chikimo ponlo. Lasi nelitum pen mo hejong ta nelitum youth ningjelo, itum leader ningjelo je labangso kepathi atum aphan action en nangji, nep nangji, lapen permanent solution abangke klem ponvek nangji pusi nelitum ahin pen chonirelo. Athe jo labangso a-issue abangke time to time repeat, mane vangthu-ai phak iti. Lasi permanent a-solution abang Karbi Anglong Autonomous Council a-CEM aphan chonirelo, permanent labangso along abangke solution abang klem ponvek nangpo. Kali pulo tangte mo kevangji arni ta ako lapuson dobompo pusi nelitum pen chinilo, kadokave ta chinilo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council a-team atum aphan nelitum ahin pen choningri lethotlo je permanent abangke ladak klem pon nangpo.